Nipilersornermik soqutiginninnera mikininniilli aallartereersimavoq. Tassa immaqa tassa pisuttaleqqaarnermaluunniit nalaaniusinnaarpasippoq, angannguara Aqqaluk Brandt Johansen imaattoq. Pulaarsimaartilluta nuannarisarsuara Deep Purple-ikkut atugaasa ilaat Woman from Tokyo taama ateqarsoraara appikkaangagu. Soorlu qaliani arlaanni pinnguarujoortilluta ima nippaallugu appittarnikuugami taava arpaannaq ammukartarnikuuvunga højttaleri eqqaanukarumallunga. Taava tassa højttaleri eqqaani kisersuarmi pikkusorujoortarnikuuvunga. Taava ukiorpassuit tassa taamanna ingerlasarnikuuvoq, arlaannik tupaallatsilaarlunga appittarnikuuaa suna kikkut tamarmik piareersimanngitsut taava arpaannaq tamatigut tassa højttaleri eqqaanukartarsimavunga. Taava kisianni imaattoq. Allaanngilaq ila nipilersortartunik angajoqqaaqarama taava soorlu arlaatigut attuumassuteqariusassimasoq soorlu taamaattussaannaq. Taava ila ataataga Martin Løvstrøm tassa nipilersortartuuvoq erinniortuullunilu taava silamiuni aamma nipilersortartuulluni. Taava anaanagalu aamma marluullutik tassa erinnioqatigiittarnikuupput. Taava anaanama guitarimik ilinniarteqqaarpaanga patiffiisiulliit, taava C-kkut, G-kkut, D-kkullu ilinniartikujoqqaarpai. Soorunalimi aqqi ilikkartinngikkaluarlugu kisianni soorlu ilusai una uaniissoq, una uaniissoq. Tassa taakku siulliullugit ilikkartippai. Taava tassanngaanniit guitari alaqqinnikoorpasinngilara. Naak imannak soorlu ataasiakkaarisartuunngikkaluarlunga kisianni soorlu rytmernikujuit kisiisa samminerusarpakka. Taava soorlu ataasiakkaarnikujussuit kammassivannut. Taakku ataasiakkaarissapput uanga. Tassa Aasianni meeraanikuuvutit taava? Suu, oqartarpunga, oqartartunga Nuummiuuvunga kukkusaq. Imaattoq. Maani inunngorpunga, tassa Nuummi. Nuummi 1996-imi inuuvunga. Imaattoq taava kisianni soorlu nooqartorujussuunikuuvugut kisianni tassa immaqa cirka sisamaat pingasut tassa taakkua nalaani ukioqarlunga Aasiannut nuussimavugut. Taava piffissaq sivisunerpaaq tassa Aasiannut soorlu naak allanut angalalaartaraluarluta soorlu assersuutigiinnarlugu anaanaga ilinniariarpoq. Taava soorlu Sisimiuliarpugut ukiut marluk. Taava kisianni soorlu Aasiannut utertarluta. Taava Aasiaat. Suu. René, tassa oqarputit anaanappit guitarernermik ilinniarteqqaarsimagaatit taamani mikisuullutit. Qanormi eqqaamaviuk soorlu nammineerlutit taalliorniarnerit, erinniorniarnerillu qanga soqutigisarilerpigit? Kingusissorujussuakkut oqarsinnaavunga. Aatsaat soorlu 18-inik angoreerlugit erinniorniakujunnerit, taalliorniakujunnerillu aallartissimapput. Appisimaarniakujuttaleqqaaratta ila 18-inik imerniartarfinni soorlu ooritaqanngikkaluartulluunniit appisimaarniutsiullugu appisimaartarnikuugatta akissarsinngikkaluarlutaluunniit. Arlaatigut najoqqagaqalaarani naammaasattarluni. Ila appisimaarusussuseq sakkortunikooruttormat soorlu aningaasarsinissarluunniit apeqqutaasarsimannginnami. Taava nammineq soqutigisagut aallukkumallugit. Taava immaqa cirka 19-inik ukioqarlunga. Naak 19-it. 2014 15 nalaani Kaalerarlu, Kaalera Christoffersen kammassuara, shout-outilaarallarlaraasiit. Nipilersortarneq eqqartortillugu Kaalera Christoffersen eqqaanngitsoorneqarsinnaannginnami. Taava imaattoq tassa 19-inik cirka ukioqarluta imaattoq erinniarput siullerpaaq Nunannguaq taamanna atsersimavarput. Saqqummereernikuuvoq suli uagut saqqummersitsinngitsoq, tassami titarnerlu uangalu soorlu René Brandtilu suli saqqumminngerujussuartut. Nunannguaq pinngortitaq paarsisuaninngaanniit, paarsisuininngaanniit tassa pisiarineqarsimavoq. Tassa taama tassani saqqummeqqaavissorpugut. Taavalu soorunami maannakkut suliassarsuarnik aamma ulikkaareerluta tassa suliagut tassami suliaqarujoorpugut. Aamma unikkallarunnanngilagut. Nipilersortarninni ineriartorneq uanniinnerusimavoq nammineq soqutigisara aallullugu. Naak soorunalimi ila nuannaartorisakka imaattoq malinnaavigalugit ilaarsiniakujuttarnerit. Taavalu soorunalimi aamma Martin Løvstrømip aamma nuannaartorisuugakku. Imannak marloqiusattut isigisartuugakku ila aana ataata ajunngilaq, ajunngilaq, Marti ataata. Taava Martin Løvstrøm nipilersortartoq aamma immikkut isigisarakku. Taava suu nipilersortartutut aamma nuannaartorisuullugu. Taava atugai amerlasoorparujussuit tassa aallarniutigalugit imaluunniit nipilersortarninni aallarniutaasimasunut ilaavoq. Tassa erinaatai atortaleqqaarsimavakka scenemi appisimaaraangatta. Taava kingusinneq aasinaasi Karl Kristoffersenip imaattoq silamiut tusarteqqaarmagit nuannarisarereerlugit uannut tusartissimavai. Taava tassanngaanniit aamma silamiukkut sungiusartalersimavagut. Taavalu ulloq manna tikillugu ilaatigoriarluta appittarlugit. Naak maannakkut ilaa ukua saqqummiussagut atornerulaaleraluarlugit ilaatigoriarluta uterfigeqqilaartuaannarpagut silamiukkut taavalu Martin Løvstrømikkut. Tassa imatut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq illit nipilersortartutut nammineq kinaassuseqarputit soorunami. Aamma saqqummersitani taama tusaalluarneqarsinnaasorujussuuvoq. Nalunanngilaq kinaanersutit appikkuit. Kisianni sunnerneqarsimavutit ataatut tassami nipilersortartut. Suu, suu. Ilaana. Tassa oqarnittut suna tamarmi aallarnerpaaq oqarneranni. Tassa nipilersortariaasaa ila nuannersuugami. Soorlu kikkunnut tamanut tulluartoq. Oqarneranni taamannak. Taannartaatigut imaluunniit taannartaa nuannarisuugakku taava sungiusarsimavagut taava soorlu timitsinniilerlutik. Tassa ukioq kingulleq saqqummersitseqqaarputit. Ja. Nammineq taalliannik erinniannillu. Suu. Ivi. Ja. Taamaatilik. Taanna saqqummersitsiniarneq isuma qanoq pilersimava? Taamanikkut 2000, tassa 23-annguatsiaq, nej, 2022 ukioq. Ima naajartulersuunnguatsiarpoq. Facebookikkut statusiliornikuugama saqqummersitsisinnaagaluaruma saqqummiussereersimassagaluarpunga. Imaluunniit saqqummeereersimassagaluarpunga. Ila ima kikkut attaveqarfigissanerlugit nalugakku. Taavalu suminngaanniit aallartissanerlunga naloriarakku qanoruna, iliuusissaarunnerup aqqani Facebookimut statusiliuinnarnikuugama. Taava Frederik Elsnerip ima kommentarernikuugamiuk. Qaa ikioriaannaagaluarpakkit tuttaqarniarna. Taava tassanngaanniit suna tamarmi ammariasaarnikuuvoq. Qinnuteqarnikujussuit aallartillutik. Taava ila iluatsereersimammat maaneerujoorpoq. Saqqummereerpoq. Tassani nipilersoriaaseq atukkat tassa, qanoq illit nammineq oqaasinngortissinnaaviuk sunarpiaasoruna? Aalajangersimasumik sanariuseqanngilanga kisianni imannak oqaatigisinnaavara nipilersoriaaseq tunnganerulaartoq. Ulluinnarni eqqissiivilluni tusarnaarujoorsinnaasat. Ila uanngaanniit uannut nalunnginnerujussuartut, nalunngilaat Jack Johnson nuannaartorisuugiga. Taavalu ima uanga isummanni soorlu tusaaneqarsinnaavoq stili sunarpiaq ila, qanormaa atorneriga oqaranni. Tassa Jack Johnsoniminngaanniiusattorsuupput. Imaat ilarsuisa ilisarisarpaat tamanna. Upside down. Ja, suu, suu. Nuannersormiulaap taanna. Suu. Imaluunniit banana pancakesikkut. Ja, suu. Eqqaamaviummi immaqa eqqartoqqinnerulaarsinnaavoq taanna immiussineq qanorpiaq ingerlava. Nipilersuutit illit tamarmik nammineq immiuppigit soorlu? Naamik, imaattoq soorunami annerpaartut tassami uanga erinniarakka, suliarakka suut atorneqassanersut aalajangernikuuara. Taava kisianni naggataatigut aamma pinnguarujuulerpugut. Soorlu Atlantic Musicimi ilaa ukua immiussaagamik. Taava soorlu nipilersuutissarparparujussuarnik atoriaannaagatta majuatallalaarutta una atorsinnaavarput nipinik misissuilluta imaattoq misileraalluta nipit nuannarisagut atoqattaarlugit. Taamani pinnguarujoorpugut. Suu. Aliikkutarujuuvoq. Kiffaanngissuseqarnarsuarlugit allaanngilaq meeraarinnguaq mamakujuttoorniarfimmi suna tamaat tigorariaannaallugu. Iluarsimassaaq taamatut soorlu qanoq ineriartortiitigalugu nipi qanoq ingerlaannaq ineriigaanani kisianni soorlu. Suu, suu, ineriartorterujoorlugu. Naak soorlu tarninga ila tigoreeraluarlugu kisianni suli allanik ilaartuisinnaaneq nuannertorujuuvoq. Tassa René, Koda Awardsimut, ja, ukiumi piukkunnaatilimmut innersuunneqarsimavutit. Suu. Taanna marsip ingerlanerani ingerlanneqartussaassooq. Suu. Qanormi tusarnaartartuppit taanna saqqummersitat qisuariarfigivaat, qanoq tiguaat? Nuannaajallattorpassuupput malugaara imaattoq innersuussaasimanera Facebookikkoorukkakku linkitaalu tamaasa ila ilaatillugit statusiliorlunga. Imaattoq qisuariartut amerlasoorparujussuupput. 200 sinniusallugit tupaallannarpoq taanna. Soorlu nalusaqqinnaanniit delerneqaqattaarluni. Nalusaqqinnaakka inuit kommentarerallutik. Tupinnartorujussuuvoq tassunga killeriasaarluni. Soorunalimi ila Koda Awardikkut mikininniilli malinnaavigisareernikuullugit tupinnarpoq tassunga inisseriasaarluni. Soorunami nuanneqaaq. Pilluarnarujussuarpoq. Massakkut erinannguamik ataatsimik atuilaalerputit. Ja. Sorleruna tusaatikkusukkit? Imaattoq tassa maannakkut tusartikkusuttorujussuusara Sikkerninnguamik ateqarpoq. Taannalu Sikkerninnguaq 2019-imioqqooqaaq. Erinniaralugulu taalliarisimavara bloggini. Imaattoq ikinngussavara Nick Poulsenimik aamma shoutoutilaarallarlara. Nick Poulsenimik atilik imaattoq appisimaaqattaarami sineriak tamakkerlugu. Taamaannga tikillatsiarnermini imaattoq pisissunneqarnikuugami guitariarinnguaq, guitarlelimik atilik. Taava illoqarfissiuisup uanga inaaneerujoorama arlaannik, ja, immiussiartortoq. Inaaneerujoorama kisima utaqqillugu naammassinissaa utaqqerujoorlugu. Guitareerakasi taanna sammerujoorlugu takkuttoqarami. Taava ingerlaannaq suna tamaat soorlu takkussuutilerluni. Taallartaa suliariasaarlugu, erinartaa naammasseriasaarlugu, ullup ataatsip iluani. Taanna kinaana Sikkerninnguaq? Inuttaqanngilaq, imaattoq. Ilumoorpormi. Inuttaqanngilaq, ima sinnattornikuugama kinannguunerput arnaq pinnersoqqinnaannguaq sinnattoralugu. Kinaassuseqanngitsoq. Taava atissaarullunga nammineq Sikkerninnguamik taaginnarnikuuara. Isigilerlutik tuterujoorlutik ungujulassuutik. Timit malugalu akkutaarujoorlutik aalarusunngivillutik. Sikkerninnguaq. Misigisanninngaanniit. Iterusunngivippunga. Uikkusunngivippunga. Utaqqisimallugu. Qimakkusunngivippagit unnuami taartumi itertinniaqinaanga Sikkerninnguaq. Misigisanninngaanniit iterusunngivippunga. Takkusunngivippunga. Peqassanngivik. Sikkanngitsuaq. Sikkanngitsuaq. René, tassa taamatut erinniortariaatsit, taalliortariaatsillu qanoq soorlu ineriartorsimava? Imaattoq aalajangersimasumik malittarisassaqanngilanga uanga erinniornikkut. Taamanikkut ima KNR-ikkut apersorneqaqqaarpiarama imaattoq erinniara innertut. Tassa nalunnginneqartoq siulleq uanninngaanneersoq. Aperineqarnikuugama qanoq erinniortarnerlunga nassuiariapaarsinnikuugaluarpara suna tamaasa fiaavillugu fiallugu. Imannak oqartussaanikuugaluarlunga aali. Aalajangersimasumik malittaqarneq ajorpunga. Ilinniartitaanikuunngilanga soorlu imannak erinniortassuutit, imaaliussuutit, ila soorlu imminut imaattoq. Soorlu nuannarisakka malinnarlunga. Okay, uannut una nuannerpasippoq. Tassa. Soorlumi takkukkajunnerua taallaa imaluunniit erinaa? Erinaa siulliulluni takkuttarpoq, allaat imannak taanikkaarneri takkutereertarlutik. Suli taallartaqanngikkaluartut imannak taanikkaarneqalereerpoq. Taanikkaarneri qamani inississakka malillugit taallartaa inissinniarsarisarpara. So. Eqqumiitsorujummik suleriuseqarpunga. Ukiualuit taamatut takussaallattaavutit massakkut appisimaartarlutit arlaannik susoqaraangat aggeqqusaasarlutit. Nipilersortartutut pingaartitatit suuppat? Nuannisarnissaq pingaarnerpaarpaarpaavoq taanna nuannisarnissaq, ilaa soqutigalugumi, soqutigisaq ilaa nuannertuugami. Taavalu pingaartumik soorlu nuannersumik inunnut tunniussaqarsinnaaneq nuannarisuugakku misigisaqartillugit, nuannisartillugit, tunniussaqalaarluni. Taassuma nipilersortarnerup innera ilunniittoq ingerlaterujoorpaa. Puiguikkiunnikuusanni pingaartinnerpaasara. Assorujuk ilaa suli immaqa qassinik ukioqarpunga, aasiit immaqa 19, 18 cirka ukioqarlunga Ilulissiarnikuugama aasaanerani, tassa GU-mukartussaallunga. GU Aasianni. Ataataga appisimaartuusoq assorujuk taraajarnikuugama nuanniittorujummik. Eqianarlunga. Soorlu ataatagaana appisimaartoq. Taava soorlu qaffassimaarujussuarlunga. Taava arnaq kiannguugaluarnerpup inuttarsinikuunngilara. Kinannguunersoq naluara. Kisianni eqqissiivilluni, suanganani, nillianani. Eqqissiivilluni oqaluunnikuuanga imaanngilaq ataatat nipilersortartooriarmat taamanna pissusilersussasutit. Tamatta inoqatigippugut, naleqqatigippugut. Soorlu tamakkuninnga oqaluukkaminga inissillunga assorujuk puffissaarullunga uanga. Kisianni iluaquterujorujussuunikuuvoq ima naluara kinannguunersoq kisianni qujassutissaqarfigerujussuarpara inissinnikuummanga. Taava ulloq manna tikillugu imaattoq. Qanoruna. Nunamut tunnganiarsarineq. Tassa maannakkut qiteralinnut ikkunnikuuara. Imannak qaffassimaassanngilitit. Tunngami naleqqatigippugut tamatta. Kikkunnilluunniit pitsaanerunngilanga. Soorlu. Iluaquterujussuuvoq. Taanna kinannguugaluarnerpoq arnaq qujanaqeqanngilaq. Joo. René, aatsaat qassiminiinnarnik ukioqarputit, suli ukiorpassuit taamatut ingerlaarsinnaanissat saqqummersitsisarlutit, taalliortarlutit, qanoq takorloorfigiviuk? Unikkallarunanngilanga, soorunalimi nipilersortarneq, ila oqarnittut nuannarisuugakku aallukkusullugulu unikkallarunanngilanga. Nutaalioqattaartarumaarpunga. Qanormi soorlu arlaannik aalajangersimasumik sinnattoqarpit soorlu angorusussinnaasannik? Naamik, imaattoq aalajangersimasumik sinnattugaqanngilanga kisianni takkuttut tikilluaqqusarpakka. Ila taamanna aamma inissisimaneq immaqa nammineq iluarinerugakku. Siumorujorujussuaq takorluuisuunnginnama. Soorlu maannakkumiinnerorusukkama. Ja. René, tassa qanittumi aamma saqqummersitseqqipputit. Ja. Erinarsuaq Taasinnguaq. Suu. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Una erinaq ateqarpoq Qitilaarta. Taannalu decembarip aallaqqaataani erinnersimavara. Soorlu erinaat takkuteriasaarluni oqarnittut ilaa taanikkaaneri taakku siulliullutik takkuttarput. Taava immaqa ukiornut taava aallartingaatsiareertoq taallartaa inississimavara. Taava qanunerpoq. Ilaa Qitilaartamik ateqaraluarpoq kisianni aamma takuneqarsinnaavoq. Aqqatigut. Sunaana. Taava soorlu taanna eqqumiitsuliortutut taamanna ateqarnissaa aalajangersimavara. Taava aperitillattaarujoortarpunga qanoruna isumaqartillugu. Nalunngilara. Tusarnaarluarisi. Uiorsimasara misigeqqilerlugu sapilersimavara. Illimmi kiinannguit pinnariuagara sapilersimavara. Qaage Qitilaarta. Qamani mitsimaarta. Qamani misigisara takutinniarpara timitalerluarlugu. Tiguarteqalunga silarsuarilerlutit kiserneruttuusilluta. Qaage Qitilaarta. Qamani mitsimaarta. Assaga tigulaariaruk qanillilluarlunga. Pissalaarninnguamimmi pilluartilermanga. Takunngilarsimallutit kipilersimallunga ilunngunarsilertumik. Uiorsimasara misigeqqilerlugu qungujummertarpunga. Qaage Qitilaarta. Qamani mitsimaarta. Sapiiserluarpunga. Atale Qitilaarta.